Александр Кӑлкан хӑравҫӑ мулкач. Ват кашкӑр кӗтӗве пырса каятпӑр сурӑха йӑтса. Мулкач курать те катаран: «Эй, тытӑр, тытӑр ҫав вӑрра! Ӑна ответ тыттармалла! Ҫакланчӗ вӑл алла!» тесе шӑв-шав ҫӗклет, тилле свидетеле чӗнет. «Мӗн ҫухаран?» тет тилӗ мулкача. «Эс мар-и ҫав кашни каҫах колхоз садне чупаканни, улмуҫҫине кышлаканни? Кам хывнӑччӗ унта сукмак е пӗлмӗш терӗн-и? Ухмах! Сана паллах хӑвна суд тумалла!» Мулкач ӳкет сехӗрленсе, сивтӗтнӗ евӗр чӗтресе. «Мӗскер эс тусӑм, ман валли сахал-им?» тет. «Хӑва хулли йӑваш хуппине тӗркеп, сада питех чупман-ҫке эпӗ. Тархасшӑн, тусӑм, ан пӗтер, вӗҫле тайсан пӗлтер». Юрать, тет тилӗ йӑлкӑлса, мулкач пӑрӑннине туйса. Эс тусӑм ӳлӗм ӑслӑ пул, хуть мӗн курсан та алӑ сул. Ма кансӗрлес ҫав кашкӑра? Ан тив ӑна, хуть кунсерен вӑл сурӑх йӗрттӗр кӗтерен, анчах ан тыттӑр хамӑра. Тӑнмастӑп эп те хӑш чухне ҫӗре килепчӗ фермине, тытсан сӗвеҫ те-ха пире. Аха, лектертӗм халь сире, халех упа патне кайса паратӑп каласа, текех шӑтма пулмасть, тет хӑй мулкач. Анчах шӑпах ҫав вӑхӑтра курах каять вӑл кашкӑра. Кӑрт-карт хыҫса илет пуҫне, тӳрех чӑмать тӗмсем хыҫне. Лях-лях кулса илет тилли. Мулкачӑн ӗмӗрхи йӑли юптарӑва вӗҫлер ҫапла. Пур кашкӑр тилӗ таврашне кӑларӑстара шыв ҫине. Антар, хӑравҫӑ мулкачла.